Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buliyóre. Yar baade yián tuggúa Borma zubanor RFA midiyar hóbor. Hóbor yián loiyóre beca beci Rohingya ókkol confuse ói giyé de asé, dehá zar. Honnán hoilé Amerikar torfóttu baár kule refugee ókkolore thiañ foicá din, háiddo ókkol di, inore bon gorí dibo, en hoiyóre ekkán hóbor onora yar age fúinno de óibo, yián fúniyóre beci Rohingya ókkol confuse ot fori giyé de asé. Te yiánor mutallek añí ekkán permission leká share goijjílam de asé. Hás gorí oinno gín tiyagaraileyo Bangladecor maze ze Rohingya refugee ókkol asé, ítaralla no tiyagaraibó, yiáno Amerikar torfóttu clear gorí hoi diyé de asé. Hotá yiánore báinde biccác no za, bout báinde. Te aijja hóbor yiánor maze ki hoór fúno. Hóborottú hoódde hondilla Amerikar torfóttu zin de asé refugee ókkolore modot sodot goittó, inore tiyagarai felaiyé, tiyagarai de kiyólla, inor zoriya faida hoddúr or, nuksan hoddúr or. Inore ziba noiya Amerikar maze president óiye Donald Trump, Donald Trump e inore sizai gorí saibó, 90 din muddot di, 90 din hoiyé mala, 90 din fán ítara uggúa sizai gorí saibó. Thiañ in di, di hín bar goille ki Amerikalla hoddúr faida, hoddúr nuksan or. Te eddúr maze tará tiyagarai felaiyé de, eçe de asé, hás gorí Thailand or maze asé de Rohingya refugee ókkol, 1 lak foijjonto, nouwa ne houwa camp asé bóle, 1 lak foijjonto hoilé malla, ítaralla bóli de asé, hána óite, dabai óite, inalla bóli tará muckilot fori giyé goi. Te ente interview ókkol de onora fúniba, Amerika de asé, ration wagaira in diya, diya bon gorí felaiyé de talla bóli, añárattu eçe de asé beci tika gorí añáralla bóli nuksan or. En hoiyóre de asé, ettu hoiyé, akérittu zaiyóre hoiyé de hondilla, Amerikaye refugee ókkolore musaada gora, kuñi gora in bon goilleyo, Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkololla bóli bon goríbo de no, yián clear gorí diyé. Zará Bormar zuban buzó, onora hóbor yián maze maze aiyóre fúno. Añí yar ekkán leká share goijjílam de, yián onora biccác no zoma Allah, kiyólla añí sobut añí no fari. Sobut accíl, añí delete gorí hísabe, delete gorí felai hísabe onorare buzái no fari de. Te ehón sobut, Bormar zubanor media ibáttu hoódde fúno. Oinno mikká refugee re, Amerikaye de asé háiddo wagaira diya bon goilleyo, Bangladecor maze asé de Rohingya refugee lla bóli bon no goríbo, ítarare dibo. En hoiyóre clear gorí hoi diyé. Ó Rohingya maa boin ókkol confuse no óiyo, onora sinta no goijjó, rizik Allar átot. Allaye ze honó torika loi rizik, ze mane tamam insan óite tamam makhlukatoré rizik de diba Allah. Mori gile fúrai zagói de. Tinnán zinis Allah subhanahu wa taala honíkkar ektiyar no de. Ihá tok ke Allah, Allar nobiró de tinnán zinis no de. Hé tinnán zinis ki zano né? Rizik, mout, háyat. Rizik, mout, háyat. E tinnán zinis sirik Allah subhanahu wa taalar hátor maze. In honó insanor hátor maze Allaye no de. Tuñí zeçé zo, tinnán zinis in fúañti asé. Oinno ki no óileyo, e tinnán zinis tuáñr fúañti fúañti asé. Inor zimmadari Allar hañsé, Allaye loiye inor zimmadari. Buijjó né bái? Etolla hoijje, onora confuse no óiyo, Rohingya refugee ókkol zena kemor maze asó, onoralla bóli Amerikaye bon no goríbo, yián Allar torfóttu Amerikare Allaye rahám goijjé en hoó, oinno mikká bon gorí dibo. Thailandor maze sobo. Thailandor maze ítara Amerikar háiddo bon gorí donor zoriya añárattu thíka gorér, añárattu nuksan ór, en hoó de. Thaim mozin hána no fare, thaim mozin dabai gorí no farer, ítara in hoó de, hotá buzón né? Tóile mor báiyain, arekkán hotá de, Rohingya refugee ókkol zará Bangladecor maze asó riya, onorar hálot dekí arekkán hotá hoó foredde. Háiddo Amerikaye der, baár muluke der, uite uite der, ze der, Allaye ítarare hedayet goró, mozid dibolla aró. Íba zenno óibo. Lekin onoráttu háiddo in foór buli, háibolla baáttu der buli, racon wagaira der buli ore, onoráttu mone hoó de héndilla ham kemor maze gorí no faribá. Buijjó né? Onorár goltir zoriya, onorár bura hamor zoriya, onorár bura solukor zoriya Allah subhanahu wa taala rizikottu homai felaibo. Rizikottu homai felaibo. Onora ze ham cúru goijjó kemor maze, dakabazi óite, dukabazi óite loi cúru gorí, maiyafuain zena gora, maiyafuain besa, baade drug bebsa gora, kotala kotoli, zetto dhoilla duniyar maze burai asé, ín bekkún Rohingya kemor maze ódde, yar añára onni honikka no dekí. Ín dekíyore hoitám mone hoó de mor báiyain, Háiddo Amerikattú der, háiddo ítara der, ítara der, onorá racon wagera der, añára háite fare théng uore théng tuli de, añára monot zeén hoón ham goijjum, héen no. Onorár bura hamor zoriya, onorá Allar niyamotor nacúkuriya gorónor zoriya, onorár uore mosibot aáit fare. Mosibot aáit fare, mosibot beci dure no. Mosibot hoó de ibá andaz goró de boór dhoilla gulguilla. Boór dhoilla gulguilla mani hotúnor maze keéngorí mosibot fore onorár uore. Buijjó né? Hoói no faribá, tháar dó no faibá. Yá Thailandor maze asé de Rohingya refugee ókkol óite aró eçe oinno oinno koum ókkol beci asé. Nouwa no hoó kemp asé hoór eçe, 1 lak foijjonto manúic asé hoór. Hín morkiyale hín oinno koum. Taráre bon gorí diyó. Te ítara yá guzorer. Hín oinno mikká yó, Amerika yó de asé ze uggúa ót diyé. Buijjó né? Ér bútore Amerikar maze ín sizai gorí sai baade ítarar faida nuksan ín sai tóile dile diya buli fice dibo de. Lekin yá bon gorí diyé. Endilla mosibot onorár uore no óiye fán. Ó Rohingya ókkol, zará Bangladecor refugee kempor maze asó mor báiyain. Onorá, hé, baáttu háiddo ókkol der, onoráttu ziyán gorá forer yían no gorí, onorá, hé, Allah de Allar nobi hoiyé de hotá mani ínor kanun, ínor kélaf de goror de goror, duniyair kanunor kélaf de onorá goror. Etolla uciyar ówa foribó de, onorár uore asmani gozob no óiye fán, bazi ókkol buijjó? Beci uciyar, onorá mani e wokto ibár maze, Allaye diyé de foroz ibár maze, yíanoré kimot buli buzí, onoráttu zeén gorá forer, hók adde halali sañte yían goró bazi ókkol. Onorá azadilla kucíc goró, onorá decór maze abar wafes, oinno oinno koumor dhoilla hók loiyóre zaibolla kucíc goró. Eddur hoiyúm báiyain, golot ham no goijjó, golot ham tolla onorá añára bekkún Allaye hefazot gorouk. Ar ze decór maze táki, hé decór ain kanunoré maniyóre, Allaye añáráre ar moto zotodin Arkanor zominor maze no nizagói wafes, etodin fán Allaye hefazot gorouk. Ze decór maze táki, é decór ain kanunoré manibálla buli Allaye añára bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.